Meih cai nzeix geh gaax. Maaih geh gouv naaiv ô tô nzamv lauh duqv guaa aqv. Lauh. Con khổ đứt phát đi luôn đấy. Cầu kia dành cho xe tấn rưỡi à? Hay là thằng này định phá sản đấy. Mẹ đến Mangc diuh jiouh faix nyei, ninh mbuo gaamv jiex domh cie jiex oc. Lao đi mẹ đứt phát. Mày. Ô, ndorpc cie mun haic. Nor. Yie hnangv, yie gorngv gengh longx duqv yie naaiv. Yaac la'luoqv weic. Mbuo nyei ndo nyei. Yie se haaix mun himv deix zoux mv hiuv duqv ndo. Jamv nor lo yie aqv. Oi yoh, benx ov, muoz-doic aac, yie ndorpc cie naaiv mun haic aqv. Cái này tí nữa xem có kéo cắt. Cắt thôi. Chứ không thì Oi yoh. Chắc là cắt ở đây luôn đi cho nó dễ. Naaiv yie mv guenx ninh mbuo nyei cie. Yie naaiv mingh jiex mv bung naaiv, mbuo nor domh cie yie mbuo daaih nor liuz, yie faeng mingh ndaangc wuov norm mienh henv deix liuz ninh mv mingh lorz king njiec nor. Yie jienv nyei doic nor, o, mun deix oc. Oi yoh, mv benx oc. Dauh hopv liuz, liuz. Không lấy rác, không có gì rửa. Có gì rửa? Mà thứ bảy hôm qua cho nó quên hay sao không thấy lấy rác đấy? À, hôm qua cô cầm tủ thuốc cho nó nghỉ thế thảo nào không có thật. Thế là không có gì rửa. Không có cái gì rửa cả, nước rửa cả, bông băng không lấy rác không có. Thế thì xong thôi. Nhà đâu? Ui, cháu ở xa. Anh em ở đây chẳng qua là Tận đâu? Em nhà ở Nguyên Bình kia. Thôi. Thế thì đi vào trạm xá nào. Ov, yie mbuo mun haic aqv, yie mbuo ganh hnyouv domh cie nzuonx loh. I dauh ndorpc cie meix nzengc, hitv buoz mun nzengc aqv. Yie nduqc jienv naaiv mbuo laang hnangv lorqc. Đẹp trai lắm. Thấy chưa? Đi xe cứ đi 100 thôi. Kouv oc, damh lauh mv duqv go nor. Buoz nor naaiv nduov maah, nzanc siqv nyei. Nyei zaux nor mbuo mangc mv buatc, nyei zaux nzanc siqv nor naaiv. Nyei naaiv haiz nzuonx duqv taux loh, yie muonz nziex ndamv muonz meih loh. Điện thoại màn hình đi rồi. Điện à, nào đấy. Rách cái quần. Mình thì rách đầu gối. Một tay lái xe. Một tay lái thôi, tay này không được rồi. Đau rồi các bạn ạ, mun haic. Yie mbuo i dauh doic nor, yie mbuo gaav ninh mbuo nyei ceux-mbeux mingh nziaauc nor. Yie mbuo mingh dangh nyei bung dauh doic se yie gorngv taux daaih caux ninh gorngv waac nor, yie mingh maaiz youh daaih mv gaengh taux nor, yie mbuo i dauh njangx mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo nzuonx loh yiem go nyei. Yie mbuo nzuonx mbatv maaih biei norm lengh ziangh hoc. Naaiv dongh cie yie mbuo ziouc nzuonx daaih biauv. Ih hnoi yie mbuo mv gaengh yiem, se gorngv yie mbuo yiem nor nziex njang hnoi naaic mv dongz duqv yie mbuo mv nzuonx duqv loh. Hitv naaic yie mbuo ngamv ndorpc mun naaic yie mbuo diev jienv mun naaic nzuonx aqv. Njang hnoi mun nor yiem biauv mv dongz se sueih binc nor loh. Muoz-doic meih mbuo mingh domc nor, ih nzunc nor ninh mbuox yie hiuv mi'aqv. Một bài học đi xe máy. Meih nyei cing-ngaengc mborqv dongz duqv nyei? Meih nyei cing-ngaengc mborqv dongz duqv nyei? Haiz mun hitv deix oc. Ongx faaux. Meih jaiv tiuv houx mingh. Hitv daaih njiec naaiv ndiangx maaih tiuv houx sic. Meih japv guangc aqv. Japv sic naaiv, naaiv se guangc loh. Guangc dongh wuov mbuo mv gaengh zuqc tiuv maah, daaih tiuv zoux wuov deix hlopv hnangv maah. Zuqv deix naaiv wuov. Naaiv nor zoux nor loh. Ov, za'gengh kouv aqv. Njang hnoi leiz-baaix hnoi loh, yie mbuo mv benx aqv. Mv mingh zoux duqv leiz-baaix hnoi. Mv mingh zoux duqv leiz-baaix zien nor loh. Một đôi bạn bè xịn. Ách, từ từ. Tí nữa ta có camera. Ải, một tay lái rồi đấy. Kìa. Anh em mình rất là vui vẻ khi ngã xe. Đấy. Tôi xít xít nôn. Anh bạn tôi nó đang chửa, nó xít nôn. Ôi giời, hết sức để chịu. Rất là vui khi được ngã xe.